Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec-bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cúkkurbar, 27 tarík, 6 mac, 2025-or hóboror surhí. Mog bagi e terrorist ókkole Arkanor Rohingya ókkolore ARSA loi taaluk asé buli hoi becá-becí zulum gorédde yíanor hóbor. Bormar militerir búthore mani noloibólla buli UN or nomaindaye aros goijjé dé yíanor hóbor. Israel ar Iran loiyóre larái óiye dé íbar mazé éndhoilla Amerikar President Donald Trumpor torfóttun guccá zahér gorédde yíanor hóbor. Indiyat mazé asé dé Rohingya ókkolore Indiyar hókumotor torfóttu dóribar ordar goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kessú buzái hoiyúm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State-or bútore Rohingya ókkolor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loi zibá Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái e terrorist ókkol loi milamici asé buli hoi óiya nóiya enzam ókkol diyóre zibá zalem Mogor zimmadaror torfóttun ordar goríyore Rohingya ókkolor kimoti kimoti suru saman ókkol dahaiti gorí loi féladde yíanot mazé Arkan State-or Rohingya ókkolor torfóttu ferecanir sáñte Arkan Rohingya Television News TV-t mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endhoilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loi Arkanor Rohingya ókkol taallukot notákonor baade yó taallukot asé buli hoi Mog bagi e terrorist ókkole óiya nóiya enzam ókkol diyóre boddac gorí nofaré dé endhoilla becá-becí zulum ottasar ókkol gorát asé buli hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla ARSA loi honó taallukot nái. Aró ARSA hoóde ibá Rohingyar fara ókkolot mazé yó aiccé dé nái én hoiyóre Arkan State-or bútottu ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News TV-t mazé riport goijjé. Aró endhoilla ehónor thaimot mazé Mog bagi e terrorist ókkole ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ókkolor nam dóri becá-becí zulum ókkol gorédde yíanor fúañtiyóne aró endhoilla Arkan State-or bútore ze honó zagat mazé asanor sáñte aza gorí farer buli hoi elan goríle yó honó uggúa Rohingya thók enza sára lorasóra gorí nofarer hoódde yíanor fúañtiyóne thók enza banaibólla buli kucíc goríle yó bicí thiañ foicá lagedde yíanolla buli gorib gonna ókkole banai nofaredde yíanot becá-becí sintar hálotot mazé táka forer hoódde yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkan State-or bútore asé dé Rohingya ókkolor ferecanir riport. Bormar military councilor toitta hísafe asé dé President Min Aung Hlaingor torfóttu decór bútore bol gorí pawarore dahái decóitta dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolore bon gorí rakí decór razar bút gorí zaibo hoódde bút íba decóittar uore honó bút noó én hoiyóre fáltu bút gorí Min Aung Hlaingor nizor pawarore thikai rakíbolla buli bút gorédde íbare UN or torfóttu honó hálotot mazé mani noloibólla edde aró endhoilla UN or torfóttu Bormár zalem militeri ókkolore saf di zaibolla bóli Bormár UN or nomainda Mastor Tam Eng Yong hoóde íbar torfóttu UN ot mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla zalem militeri kaunsilor torfóttu bót gorédde íbat mazé decóitta ókkole cántir torof saádde endilla bót noó, militerir hélaf honó uggúa parti tíaiyé dé nái dé edde arek decór zimmadar ókkolore aijjó foijjonto bon gorí rakíyore zulum ottasar ókkol gorát asé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla militeri ókkole duniyair moóntu sóiyi bót gorá hoói nam diyóre fáltu bót bóliyó UN or torfóttu elan goijjé. Yían óiye dé Bormá hosúr bon UN or riport. Indiyar Praim Ministar Modir hókumotor torfóttu Asam hoóde zaga yíanot mazé becá-becí hórtal solaiyóre endilla 60 zon háñsa-háñsi manúic dóri félaiyé dé edde aró endilla 30 zon háñsa-háñsi manúic ókkolore Indiyar sorkarottún dóronor baade yó endilla zuún Ruáingga edde ar Bangladecí manúic dóijje úunore Indiyar hókumotor torfóttu wafes Bangladecót mazé foóñsai difélaiyé bóli hoói Indiyar torfóttu elan goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla Indiyat mazé din bodin Ruáingga ar Bangladecí manúic ókkol sur gorí gorí góledde íinore endilla baár decór kanun loiyóre cáñza di zaibou bóli Indiyar hókumotor torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Indiyar bútore ze honó rifuzi ókkol lamba thaim táke dé óito gilé endilla Ruáingga ókkolore becá-becí luksan óde torika loiyóre Indiyar hókumotor torfóttu luksan foóñsai zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla ehónor thaimot mazé Indiyat mazé asé dé Ruáingga ókkolore din bodin zaladde furadde íinore boddac gorí nofarí UN or torfóttu Ruáinggar mamala íinore ekcen loi zaibou bóli aroz goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla duniyait mazé asé dé rifuzi ókkolor kanun báñgiyóre endilla Indiyar sorkaror torfóttun Ruáingga ókkolore zaladde íin kanunor uldha ór én hoiyóre UN or torfóttu elan goijjé dé yíano Twitterot mazé riport goijjé dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Ruáingga ókkolor riport. Zalem Israil loi Amerika loi miliyóre endilla Iranore bena husúri di hámela ókkol gorónor baade yó endilla Amerikar president Donald Trump e Iran loi ehón gom táile yó endilla Iranor torfóttu ekcen loiyóre zaibou de edde endilla aró ehónor thaimot mazé Amerikar president Donald Trump or torfóttun Israilore becá-becí guccá ókkol dahádde yíanor fúañtiyóne aró endilla Israil ar Amerika loiyóre bútoijja báfi pelain ókkol goríyore endilla Iranore hámela gorí zaibolla bóli toiyari lor én hoiyóre Iranor president Ayatollah Ali Khameneir torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla Iran ar Israil loiyóre hámela ónor duara endilla Iranor torfóttun sóuwa leidhar mara háiye dé iín Israilor uggúa miyalafuar zoriya Iranore dóngco gorí faijjé dé yíanor fúañtiyóne endilla aró Israilor miyalafua íba Iranor córkarot mazé zuk diyóre endilla Iranot mazé Muslim dórmo kobul gorónor baade yó endilla Iranot mazé usol tokkar ham ókkol faiyóre ar yar bútore sóuwa Iranor leidhar mara háiye dé iín Israilor miyalafua íbar zoriya cóhid gorí faijjé en hoiyóre Iranor saintist ókkolor torfóttu báfana mutabek elan goijjé dé yiáno zana giyé. Aró endóilla Iranot mazé asé dé president zibá Ayatullah Ali Khameneir torfóttu Amerika ar Israilor pelain ar suraha toiyari ókkol lodde íinoré Iranor torfóttu mitingot sañte toiyari lodde yiáno Twitteror riport mutabek zana giyé. Aró endóilla Israil ar Iran e duní dec min milamici gorí diléyo endóilla sármottu Israil hoóde zati íbaye Muslim ar Gazar manúic ókkoloré hámela gorí dóngco gorí félaibóu dé en hoiyóre Iranor torfóttu sinta báfona ókkol gorédde yiánor fúañtiyóne. Aró endóilla Amerikar president Donald Trumpor torfóttu Iran ar Israil e duní decór laráire tíya goráiye dé yíanot mazé bútoijja pelain asé en hoiyóre Iranor torfóttu elan goijjé dé yiáno zana giyé. Yián óiye dé Iranor riport. Hóbor sóiya fúno yián like, comment, share ar subscribe goróiya onorá beggúnoré Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.